Yeej suav yog na. Na cov nyiaj lawv tau muaj teeb meem Nyab Laj ntau lawm, lawv tuaj ntxiv rau peb thaij ua yab yeej pes las tham cia. Muaj dab tsi los kom coj nab thib keb khais saib na. Hais los pais na, hais los pais na. Hmoob ho kuj mi las lais, mi lab khas phim nyas lub yuj nkees khuam ne lawv qhov no tsis tau quaj xoom khun npiaj no npaj hev no na. Khun Hmoob ho lawv kom Hmoob ho lawv kom tsis tau. Qhov tham mus na mab qab li na npam ni na, xoom khun na na. Nws mam leej phum nyas mas xoj tiv na na. Npam ni kas tuag faib li na, npam ni npam haib. Kas tuag faib khwv ni na, npam haib pais piaj na. Na na, kuv toob faib li na. Ua pab kham li na. 他们就OK了，没事了。不要打架，打架，不打架。 Lawv tau ntxiv tas lawm na, sib tham tseg na. 500 đô la lawv tham na. Yog Nyab Laj no phem na, cov Nyab Laj no muaj peb yawg na, muaj peb yawg, lawv nyiam haus cawv haus npias qaug ces thab ntaus me nyuam Hmoob xwb. Peb ua los ntev lawm zaum no, zaum no peb muaj ib yawg nav pes los pem xeev los, yawg tawv heev, yawg nas phas peb tsuj cov Nyab Laj no na, muaj peb yawg uas haus cawv haus npias qaug thab sib ntaus. Zaum no peb muab tsuj nplai lub av tas na, ob yawg tes nplai lub av tim kheeb no yawg no khiav tuaj tias zaum no peb caum, peb muab xyuas tau na yawg na. Yawg no, yawg no peb muab tsuj nyaav heev na yawg no. Yawg no phem cov Nyab Laj no, cov Nyab Laj no tsam no tsis tau txuas, cov Nyab Laj no phem heev, cov Nyab Laj no na. Cov Nyab Laj no phem heev. Lawv tab sib ntaus tas tsam no hu thab ham tuaj, tuaj ntes cov Nyab Laj no, coj cov Nyab Laj no coj mus hais. Lawv nce tsheb lub tsheb ntawd na, tsheb ob lub qhov muag liab na. Tam sim no ces peb hais yog sib tham nkag siab ces kom lawv muab cov Nyab Laj no tshem na, tshem tas los tshem peb yog no mus. Lawv nyiam xiab li cas los kav chawj, lawv nyiam xiab cas los kav chawj na. Nyiam lawv xiab, lawv xiab cov nyab, lawv xiab los sib pam, lawv xiab ces peb loj zog tus tshuav xwb. Tam sim no los mus sib tham kiag heev tas na. Lub tsheb liab liab no, lub uas thab ham na. Cov no yog Hmoob xwb, cov no Hmoob thiab Suav. Hnub no yog peb cov Hmoob kwv tij Hmoob sawv daws tuaj hauj lwm nyob rau ntawm Khwb Dab Phais no, yog Nyab Laj tuaj hauj lwm no thiab Nyab Laj haus npias, Nyab Laj qaug npias, Nyab Laj cuag peb cov Hmoob ntaus na. Tsis no peb cov Hmoob kuj heev muab Nyab Laj ntaus, Nyab Laj tsuj, Nyab Laj lav tas li na. Yog no tsis muaj Nyab Laj coj mus nyob tom hoob kas lawm. Peb cov Hmoob ib kab phaj zoo tshaj plaws li thiab nyob txog lub khwb no, yog peb cov Hmoob koom siab tau zoo tshaj plaws. Tus hnav tsho txaij txaij no yog tub ntxhais, yog peb tus thawj coj ntawm peb pab Hmoob na. Muaj yog no xwb peb thiaj li muaj chaw dim pa. Ces no tuaj nyob no ces peb ces tsis txhawj dab tsi lawm. Ces no peb tim qhav peb tsis mus hauj lwm ib tug li Suav ces tsis paub hais dab tsi na. Yog nab Suav kas no yog no yog tham tham no. Peb lub kheb no tej zaum yuav ntau pua leej thiab. Peb tsawg kawg tib si peb kuj xam mab khis tau zoo kawg. Nyiaj, txhob mus lawm, mus, muaj no, muaj no tsis mus li.